Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Anggara Pon wuku Langkir, tanggal 2 Desember, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, umat Hindu ring Bali wau ngamargiang rainan jagat Galungan miwah Kuningan. Pinaka cihna bakti, Desa Tenganan Pegringsingan ngamargiang rainan jagat Galungan miwah Kuningan, anutin dresta sane mamargi ring desa inucap. Desa Tenganan Pegringsingan inggih punika Desa Bali Mula sane kantun nglestariang dresta adat leluhure nguni. Yadiastun madue kalender khusus, krama desa inucap kantun ngamargiang Galungan miwah Kuningan, anutin dresta sane mamargi ring desa punika. Tamping takon tebenan, Desa Adat Tenganan Pegringsingan I Putu Suarjana maosang, pamargin Galungan miwah Kuningan ring Tenganan Pegringsingan anutin dresta adat irika, mabinayan sareng desa tiosan. Ring rahina jagat Galungan miwah Kuningan, Desa Tenganan Pegringsingan nenten nyujukang penjor ritatkala Galungan miwah Kuningan. Banten sane kaanggen taler mabinayan, inggih punika banten sane kabaos banten pepare, raris ring Kuningan kamargiang antuk sederhana. Krama Desa Tenganan Pegringsingan nelebang ajahan Hindu Dharma Sekte Indra sane madue ceciren inggih punika nenten wenten kasta, saha nenten makar layon utawi ngaben. Dane ngawewehin, Dewa Indra pinaka dewa perang pinaka simbol sane utama, sane ngawinang kamargiang tradisi perang pandan. Nah, terkait dengan Hari Raya Galungan, nah, untuk yang terjadi di Desa Adat Tenganan Pegringsingan itu berawal dari, apa namanya, sistem perkalenderan kami di sini. Karena kalau kami di sini, semua upacara kami terkait itu sudah ada jadwal-jadwal tertentu. Nah, tetapi dalam hal ini, Hari Raya Galungan dan Kuningan itu terjadi satu dua kali dalam satu tahun. Nah, sehingga ketemunya kadang-kadang di bulan, waktu ini bulan ke-10 kami di sini, dan yang akan datang akan terjadi pada bulan kelima kami di sini. Nah, terkait dengan perayaannya, nah, inilah bentuk penghormatan kami sebagai Hindu Indra terhadap Hari Raya Galungan dan Kuningan. Kami merayakan tapi tidak seperti di luar. Salah satu contoh perbedaannya, kami tidak mendirikan penjor dan kami tidak mempunyai upacara khusus lah terhadap Galungan itu. Nah, kenapa saya bilang seperti itu? Karena kalau itu terjadi, Hari Raya Galungan bertemu dengan upacara kami di sini, itu tetap jalan gitu loh. Karena Galungan dan Kuningan ini tidak termasuk di dalam kalender event kami di sini. Bantenannya itu yang secara khusus itu dilakukan oleh desa adat. Nah, bentuk bantennya memang sangat berbeda. Nanti mungkin akan saya, napi wastane, sampaikan melalui foto-foto yang terjadi. Itu desa adat, anggota desa adat itu, apa namanya, giliran untuk melakukan upacara itu. Itu sehingga bentuk bantennya yang namanya pepare dan, napi wastane, olahannya itu daging babi, tapi babi hitam. Lagi Kuningan itu bukan kami, tanpa mengurangi rasa hormat kami terhadap Hari Raya Kuningan, itu jauh lebih simpel daripada Galungan kami di sini. Nggih, tapi tetap ada persembahyangan. Tetap ada persembahyangan, dan bentuk bebantenannya seperti banten kami di sini, contohnya meceniga kayak ini, pakai daun pisang itu loh. Nggak ada bebantenan yang ada buah-buahannya. Desa Tenganan Pegringsingan munggah dados imba ring panglestarian dresta lokal sane mamargi ring tengahin krama antuk ngemit budaya lokal tur nyinggihang rasa pasikian miwah pakilitan. Bunga Widrayani, Bali TV. Pamiarsa, ring Desa Abiansemal, Badung, wenten dasaan sekaa barong bangkal sane nglawang sawilang Galungan miwah Kuningan. Nanging wenten sekaa sane wantah nglawang ring pangrauh Kuningan manten, inggih punika sekaa barong pasemetonan Pasupati, Banjar Kemulan, Desa Jagapati, Kecamatan Abiansemal, Badung. Tradisi nglawang ring Bali akéh kalimbakang olih yowana miwah alit-alit ring désa, sakadi sekaa Barong Bangkal, pasemetonan Pasupati Banjar Kemulan, Désa Jagapati, sané sampun prasida nglaksanayang regenerasi seniman. Manut kelian sekaa, Gusti Ngurah Eka Supartika, rauh mangkin akéh anggota sekaa sané sampun truna tur lebet makarya, sané patut regenerasi kamargiang. Sekaa Barong sané sampun wénten duk warsa 2016 nlintang, madué anggota selaé diri, wénten taler sané rauh saking anak-anak SD. Mawinan akéh sané makarya, sekaa inucap wantah nglawang nyabran rahina Kuningan. Krama sané jagi maturan punika, wénten sané mapunia 20.000 kantos 50.000. Antuk kalih rahina nglawang sida manggih ayuta rupiah, anutin sané sampun kacumpuin asilnyané kabagiang rata. Manut Gusti Ngurah Eka, malarapan pasemetonan inucap, sida sayan nincapang utsaha nglestariang organisasi miwah manyama braya, sakepuniki akéhan ngrereh seniman anak-anak antuk mlajah ngigel miwah magamel. Setiap napi manten lunga niki mapajar? Setiap Kuningan. Kuning manten, Galungan ten. Napi mawinan? Napi, ampun karya mangkin sami. Karya mangkin sami sibuk. Nggih. Berapa orang anggota sekaa Ida, Bro? Kurang lebih 25. 25. Nggih. Betul semakin ngureden atau semakin sedikit atau semakin bertambah? Tapi peminat juga. Nggih. Ya mangkin sih generasi, gitu. Nggih. Generasi pun lumayan gitu. Nggih, bagus. Nggih. Nah, nggih. Mangkin sami pun sering gigi. Oke, ada kaderisasi nggih. Silih tunggil seniman cilik sekaa Barong pasemetonan Pasupati inggih punika I Made Sulastra Putra, siswa kelas 5 SD puniki, daweg TK sampun nyarengin sekaa Barong, mawinan kadaut antuk nglimbakang jiwa seni saha nglestariang seni tradisi. Karena Pak, dulu itu kakak saya kan ikut sekaanya. Saya juga ikut, jadinya saya mau aja ikut ngelawang. Iya. Apa yang kamu sukai di sekaa ini? Sekaa ini bisa sambil jalan-jalan sambil ngorta. Oh, suka budaya kamu? Ya, lumayan. Tradisi nglawang wantah matetujon antuk nulak bala, pamarginnyané ngiterin banjar utawi désa, sinambi nyolahang barong bangkung. Rauh mangkin, akéhan sekaa nglawang kawentuk antuk sukarela, saha nénten nganggén barong pingit sesuunan, nanging wantah piranti seni profan. Suéca, Bali TV. Indik utsaha nglestariang budaya olih yuanané, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Tren hidup sehat masyarakat Kota Denpasar semakin populer. Gaya hidup sehat perlu dijaga secara konsisten untuk menjaga kebugaran tubuh. Pemeriksaan rutin juga perlu dilakukan agar kesehatan semakin terjaga. Sekarang, masyarakat bisa melakukan cek kesehatan gratis. Ini merupakan kado ulang tahun dari pemerintah untuk membantu masyarakat hidup lebih sehat. Cek kesehatan gratis meliputi berbagai pemeriksaan dasar dan lanjutan yang bertujuan untuk mendeteksi dini berbagai penyakit dan masalah kesehatan. Masyarakat bisa mengecek kesehatan mereka mulai dari kelompok bayi hingga lanjut usia di puskesmas terdekat. Program ini akan dilaksanakan berdasarkan siklus hidup masyarakat dengan fokus utama CKG ulang tahun, CKG anak sekolah, CKG khusus untuk ibu hamil dan balita. Jenis pemeriksaan dalam CKG sangat bervariasi, mulai dari screening kekurangan hormon, penyakit jantung bawaan, hingga pemeriksaan gizi, telinga, mata, dan tekanan darah. Untuk usia dewasa dan lansia, fokus pemeriksaan akan mencakup risiko stroke, jantung, kanker, serta kesehatan mental dan fisik. Untuk mendapatkan cek kesehatan gratis, kita bisa mendaftar lewat aplikasi SATUSEHAT Mobile atau WA di 0811105000567, atau bisa juga datang ke puskesmas terdekat. Masyarakat bisa melakukan pemeriksaan kesehatan mulai dari bayi hingga lansia di puskesmas terdekat. Ayo, cek kesehatan secara rutin dan berkala. agar bisa segera mendapat penanganan bila ada gangguan kesehatan. Lakukan Germas. Lakukan aktivitas fisik, konsumsi gizi seimbang, cek kesehatan rutin, tidak merokok, tidak konsumsi alkohol, menjaga kebersihan, gunakan jamban sehat. Salam sehat. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kelod tah ka dura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, makudang-kudang pangupaya kamargiang ri sajeroning nglestariang budaya ring tengahing aab jagaté sakadi mangkin. Sakadi nyobiahang nilai budaya majeng yowanane sane pacang nami dresta ring tengahing alikan jaman. Kawentenan para yowana kabuatang pisan antuk nami tur nglestariang budaya druene, punika mawinan nyobiahang nilai budaya saking alit pinaka pamargi pinih becik kautsahayang, utamannyane nglintangin baga sekolah, makudang-kudang parikrama sakadi ekstrakurikuler, sida dados sarana sane becik antuk nglimbakang dresta miwah budaya. Sekolah nglimbakang sistem anutin visi misi, inggih punika bertakwa kepada Tuhan, cerdas secara emosional, saha madue karakter anut adung sareng budaya. Sistem inucap sida katelebang nglintangin baga akademik miwah non-akademik. Aspek akademik, sekolah ngicenin peplajahan madasar ring kurikulum merdeka, raris ring aspek non-akademik, nilai budaya kalimbakang nglintangin makudang-kudang parikrama ring sekolah wiadin ring dura sekolah. Kalih program utama inucap inggih punika ekstrakurikuler. Kita menanamkan budi pekerti, karakteristik anak yang berlandaskan budaya sesuai daripada visi sekolah. Maka di sekolah secara rutin kita terapkan ada dua yang kita mainkan. Satu, dia dalam ekstrakurikuler, yang kedua dengan kebiasaan-kebiasaan sehari-hari. Nah, dari aspek kokurikulernya, anak-anak itu memilih. Kita memiliki 23 daripada, ya, ekstrakurikuler. Anak-anak memilih di sana. Nah, ternyata apa yang kita tanamkan dari aspek budaya, anak-anak itu cenderung dari jumlah pemilih yang terkait ekstra itu kepada seni, tabuh, begitu, nggih. Termasuk juga yang namanya budaya dalam konteks bahasa Bali, dia betul-betul, nggih, sama-sama belajar di sana. Bahkan kita buatkan satu klub yang kita anggap itu suatu sanggar, tapi secara rutin setiap minggu itu dia bergabung di sana gitu, melalui ekstranya, seni tabuh dan sebagainya. Ini sampai ratusan. Nah, inilah kita mainkan secara mendalam dengan dibimbing oleh guru kita. Kebetulan guru kita itu mantan murid kita. Ini luar biasa. Sehingga dia tahu persis menanamkan karakteristik yang terkait aspek budaya kepada anak-anak dengan cepat sekali. Suatu contoh gitu. Kita memiliki yang namanya nggih, tari kebesaran gitu. Dan tari rutin kalau sehari-hari misalnya pendek dan sebagainya, kita memiliki satu contoh tari pembukaan yang sifatnya rutinitas setiap saat yang kegiatan secara intern. Tapi secara publik, ya, secara umum, kita juga memiliki satu tari kebesaran. Itu kita pentaskan. Dan anak-anak benar-benar menurut saya lihat, ya, kenyataan gembira, senang, bahkan, nah, ini yang saya bangga sekali, tidak ada guru. Nah, ini tidak ada guru, begitu dia habis pembelajaran yang bersifat akademik, dia memainkan peran karena kita punya aula, ada gamelan di sana. Di sebelum kita mulai proses pengembangan budaya ini, kita koordinasi dengan orang tua. Anaknya memilih itu, apakah orang tuanya mendukung? Karena harapan kita, kalau ini sudah nyambung, lebih cepat kita bisa mengarahkan anak-anak menanamkan dari aspek budaya. Ring pangupaya nglimbakang nilai budaya, sekolah patut nyarengang baga keluarga siswa sane kaptiang sida sayan ngukuhang nilai budaya ring paumahan, saha mangda siswa inucap polih sokongan antuk nglimbakang karakter miwah identitas budaya. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik kawentenan transportasi plat dura Bali. Pamiarsa, punika jagi katur malih ajebos. Untuk mewujudkan Klungkung yang unggul dan sejahtera dengan spirit Gema Santi, tidak boleh lagi ada anak yang terlahir kurang gizi atau stunting. Kita harus cegah bersama. Ayo, mulai dari sekarang. Pernikahan dan kehamilan harus direncanakan. Penuhi asupan gizi yang seimbang untuk anak, mulai dari dalam kandungan, sejak lahir dan balita. Jaga sanitasi dan kesehatan lingkungan. Masak. Jangan telan mentah-mentah, pikir lagi masak-masak. Amidis, satu-satunya air minum kemasan yang sudah dimasak 110 derajat. Murni dan sudah dimasak. Amidis. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kelok tah kadura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, sopir transportasi pariwisata lokal ngaptiang pemerintah digelis nreptiang palinggihan antuk plat dura Bali. Indike inucap kabuatang mawinan Raperda Penyelenggaraan Layanan Angkutan Sewa Khusus ASK Pariwisata Berbasis Aplikasi sampun kacumpuin. Ring tanggal 28 Oktober 2025, Pemerintah Provinsi Bali miwah DPRD Bali sampun nyumpuin rancangan peraturan daerah indik penyelenggaraan layanan angkutan sewa khusus pariwisata berbasis aplikasi. Nanging, kahanan ring lapangan, kawentenan transportasi pariwisata plat nomor dura Bali kantun kakengin supir lokal, kapanggih ring Sanur, dane nureksain kawentenan palinggihan dura Bali inucap mocolang daerah, selehin saking pendapatan, pajak kendaraan inucap kataur anutin genah plat madaftar nenten ring Bali. Masih banyak sekali. Plat L ada, plat B masih ada. Tetap F kalau ada. Angkut tamu saya lihat di objek-objek wisata itu tetap ada. Kalau ada perda itu kan jelas, perda Bali kan jelas dirugi kan tuh. Karena jalannya rusak di Bali, dia samsatnya kan di Jakarta, di luar Bali samsatnya dia. Terus dia harus balik nama sebenarnya itu. Terus ada apa pengawasan memang kalau dia plat B luar Bali, gimana sistem peraturan Pemda kan itu dia jalankan itu. Kalau memang boleh plat B, plat L, itu kan macetnya di Bali luar biasa, Pak. Harus ada penertiban itu, Pak. Tip nika, Bang. Di samping nika pang wénten, jak wénten kuota berapa dikasih sebenarnya untuk nika. Dan jak gabrak semua sepertinya ulung ajang niki. Berapa nika turun nika dari penumpang dengan ané dengan transportasi kan melebihi transportasi dari penumpang ya. Dan cara pidan kan wénten batas-batasan. Ada kuotanya berapa dikasih, ya, dari Sai Senja berapa, dari Dirgantara berapa, dari Satria Api berapa dikasih transport, Lumpat berapa, kan ada dulu nika. Dan ada kir, ada anu lengkap dulu nika, sudah bagus dulu nika, mangkin sudah dirubah dengan adanya ini online niki kan semuanya rubah, mangkin dan mangkin izin pariwisata dan wénten semua ada dan sami dan wénten mangkin bebas nika. Dan bagi tiang memang penertiban untuk KTP Bali, tiang setuju. Masih ada. Banyak, masih banyak, Pak. Nah, harapnya ya sebenarnya apa yang diketok palu kita jalankan dengan baik juga dari petugas. Kalau bagi sopir kan tidak mungkin berhak untuk anu nika. Oke. Cuma petugas yang menentukan apakah ditertibkan apa tidak. Tetap mereka kendalanya di online. Sekarang harga, kalau bisa harganya disesuaikan, rendah dijual murahan. Kalau taksi kayak kita disuruh menyesuaikan ke kayak ke online itu tidak mungkin, karena kan jauh sekali harganya kan. Yang di online lah. Apakah perlu penertiban, Pak? Perlu, sangat perlu. Pakai KTP kan yang betul-betul lah KTP Bali. Patut kauningin, Raperda Penyelenggaraan Layanan ASK Pariwisata berbasis aplikasi puniki ngunggahang indik kewajiban supir madué kartu tanda penduduk KTP Bali, kewajiban kendaraan patut nganggén plat nomor DK Bali, penggunaan label patut masang label resmi Kereta Bali Semita, standarisasi tarif wénten bina arga ayahan majeng warga negara Indonesia miwah warga negara asing. Raperda puniki rauh mangkin kantun ngantosang fasilitasi Kementerian Dalam Negeri sadurung karesmiang sinarengan ring rencana penertiban peraturan gubernur sané ngunggahang sanksi majeng para pemuruknyané. Krama ngaptiang, malarapan peraturan daerah punika, kaadilan majeng angga usaha transportasi lokal sida kapanggih, sapisanan nincapang pendapatan asli daerah, nglintangin sektor pariwisata. Indrawan, Bali TV. Indik malancaran ka wisata Muntik Siokan, orti punika jagi katur malih ajebos. Masak. Jangan telan mentah-mentah, pikir lagi masak-masak. Amidis, satu-satunya air minum kemasan yang sudah dimasak 110 derajat. Murni dan sudah dimasak. Amidis. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, wisata Taman Inspirasi Muntik Siokan Intaran Sanur, Denpasar Selatan, mawali ngicénin kahanan sané nglangunin wisatawan. Silih tunggilnyané wahana naik unta sané nglangunin manah para pangunjung. Akéhan kramané wau pinih kapertama menék buron khas Timur Tengah inucap. Para wisatawan sané nyoba keliling menék unta selantang pasisi Sanur marasa bagia tur kagiat ngrasayang sané mabinayan pisan sareng kahanan pasisi sané wénten ring Bali. Ritatkala Umanis Kuningan, Delisia maosang, yéning sadurungnyané naenin menék jaran, nanging sané mangkin pinih kapertama menék unta, raris Agung Tirta ngawewehin, kahanan sané sida karasayang menék unta majanten arang pisan sida karasayang, sané ngicénin kahanan becik yéning liburan ka wisata Muntik Siokan. Seru sih, kayak ibu udah berumur begini ya, masuk nenek deh. Kalau dulu kan nggak ada. Berarti baru pertama kali Ibu naik unta? Oh, nggih. Nggih. Menurut Ibu bagaimana nih kalau wisata naik unta di sini? Oh, bagus. Jadi ada nuansa baru ya. Kalau, apa ya, ini kan biar rame, seru, seru. Oke. Ini pernah kuda. Naik kuda ya. Gimana bedanya dengan kuda, Dek? Sama aja, cuma lebih tinggi dia. Kali ini naik kuda. Pertama kali. Gimana ya? Bagus sih, tapi pengunjungnya dikit. Ya. Sensasinya beda. Nah, gimana sensasinya? Gimana sensasinya? Kayak gimana ya? Kayak gitu, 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 gitu. Manajemen Muntik Siokan Intaran marasa angayu bagia ring panampén saking para pangunjung, dané ngaptiang wahana naik unta sida sayan ngedautin manah wisatawan lokal wiadin mancanegara sané jagi nagingin galah liburan sané mabinayan ring Pulo Dewata. Indrawan, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.